Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Nisan Cumartesi. Eşimle birlikte gerçekten 20 gündür evden çıkmıyoruz ve delirdik. Bugün çıktık ve şu an ormanlığa geldik. Ormanda da bildiğim bir orman vardı. Burada kimse yok. Herhangi bir insanlara tehlikeye de atmıyoruz. Böyle kısa bir keşif yürüyüşü yapalım dedik. Orman çok güzel. Bayağı bir sağanak yağmur yağdı bugün. Böyle kısa bir yürüyüş yapacağız. Bayağı bir çamur var. Yağmur hızlandı. Süper bir çiçek buldum hayatımda. Bu çiçek çok pis kokuyor. Ama müthiş bir çiçek. Evet. Bak şurada. Ve açmış ama sen buradan çıkabilir misin? O da var. Oo. Hayatım burada büyük ihtimalle domuz var. Bir daha göremezsin bu çiçeği. Bak şurada. Bakın. Daha açmamış. Bu böyle açıyor, içinden çiçekler çıkıyor. Çok güzel.